Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac banɛ jɛ liŋ, ruac danɛ banɛ liŋ, ruac mi ca lat ɣöö kɛn Nuɛri te kɛn kɛ kua̱r ti kuany kɛn kɛ, ala kua̱r tin kɔn tin bi ŋuɛ̈tni Nuɛri bikɛ ruac kiɛ bi cieŋ tin kɔn tin dee latdɛ Nuɛri dee kɛn kɛ latdɛ kɛn. Ti kɔn kɛ dämandan ni Nhial Thomas, Nhial Thomas ram kɛl mi cuŋ rɔɔdɛ ala chairman kɛ kui̱ ŋuɛ̈tni Nuɛri kiɛ kɛ kui̱ Nuɛri. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ ti cɛ lat ti ɛ jɛn i̱ bɛ lat kɛ gua̱a̱th in da̱a̱n wa jɛ kuany. Ɛ jɛn banɛ ruac thi̱n in te kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɛn i̱ duundɛ ɛ kui̱ gɛr kiɛ jɛn i̱ is for change. Duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n derɛ naath derɛ kɛ gɛr kɛ jɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ci Nhial cɛ jɛ lat. Ban tin kɔn tin cɛ lat ɣöö derɛ lat kiɛ tin derɛ gɛr kɛ gua̱a̱th in da̱a̱n ɛn cɛ ben kuäärä kiɛ mi ca jɛ kuany ca kuäär, cɛ ti gɔw cɛ kɛ lat ti banɛ nyuak in tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ɛŋot kɛn kɔn ɣöö rɛy ruac ɛmɛ dee jɛ nhɔk ɛn ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuer Online kɛ ɣöö ji̱n deri subscribe, kiɛ deri nhɔk ɛn ɣöö ji̱n deri jɛ nyuak bäkɛ nath in kɔ̱kiɛn, banɛ cu rɛy ruac ɛ da̱a̱n ɛn ti kɔn thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Tin ca lat, ram dan bi rɔɔdɛ cuŋ la chairman kɛ kui̱ Nuɛri kiɛ kɛ kui̱ ŋuɛ̈tni Nuɛri kiɛ Nuɛri diaal, ram min cɔal kɛ Nhial Thomas, ko ram go̱o̱r ɔ bɛ cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛɛl, jɛn cuŋ rɔɔdɛ kɛ kui̱ ruɔ̱n 2024 ɛ wänɛ kä ruɔ̱n 2025. Jɛ ram dan ɛn dee ruec kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ kɛɛliw. Jɛn cɛ tin kɔn tin dee jɛ kulɛ kuany kɛ jɛ kiɛ tin nyoth ɛn ɣöö jɛn luäŋɛ gua̱a̱th mɔ kɛ ɣöö derɛ jɛ la̱t kiɛ derɛ a kuäär, cɛ kɛ gɔ̱a̱r piny kä banɛ kɛ liŋ kɛɛl. Jɛn tëëkɛ ti cɛ guic ɛn ɣöö ti gɔw ti derɛ la̱t kiɛ ti derɛ gër ɛmɔ derɛ jɛ nööŋ kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ la̱t kɛ jɛ. Mi ci kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lat ɣöö jɛn i̱ jɛn i̱ bɛ naath bɛ kɛ gɛr kiɛ bɛ tin kɔn tin dee Nuɛri dee kɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ, ɛ jɛn i̱ bɛ kɛ gɛr. Ce̱tkɛ ɣöö ɛ jɛn i̱ latdɛ ɛ ɣöö bɛ change bɛ jɛ nööŋ rɛy Nuɛri gua̱a̱th ɛmɛ ci mi nɛn yɛn mɔ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lat ɣöö ɛ jɛn i̱ bɛ change bɛ jɛ nööŋ kä Nuɛri. Banɛ cu rɛy mɛ da̱a̱n lat kɔn ɛ tin bɛ lat kɛn ti gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn nhiam ɛn ci Nhial ɛ lat ɣöö bɛ la lät cɛ lat ɣöö jɛn i̱ man Nuɛri ɛ jɛn ɛ nhiam rɛy lɔaacdɛ. Ɛ jɛn i̱ man Nuɛri ɛ jɛn ɛ nhiam rɛy lɔaacdä. Mi nyuuth ɣöö ɛ jɛn i̱ bɛ Nuɛri bɛ kä mat nɔmɔ ɛ jɛn ɛ nhiam ɛn ci Nhial guic ɛn ɣöö mi wa jɛ kuany, bɛ nɔm bɛ jɛ la lät kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ lat kɛ jɛ. Rɛwdɛ cɛ lat ɣöö ɛ jɛn i̱ lät ni thuɔ̱k naath kɛnɛ rialidɛ ikä kɛ gua̱a̱th ɛn bëë kɛ ɣöö derɛ ko̱ŋ kɛ thuk tin kɔ̱kiɛn ɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee thuŋ Nuɛri derɛ yi̱k cuɔ̱ŋ kɛɛl cɛ ni kɛ thuk tin kɔ̱kiɛn, cɛ lat ɣöö nɔmɔ bɛ guäth in kɔn ti dee thuŋ Nuɛri dee kɛ wä thi̱n, cɛ lat ɣöö ɛ jɛn i̱ tëëkɛ thuk ti ca kuany ti dee la̱th lät rɛy wec kä South Sudan kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Ɛn cɛ lat ɣöö ala ɛ jɛn i̱ mɛn bɛ la̱t kiɛ mɛn caar ɛn ɣöö bɛ la̱th lät kɛ gua̱a̱th ɛn mi, ɛ jɛn cɛ lat ɣöö bɛ thuŋ Nuɛri bɛ jakä ja̱ bɛ te rɛy thuk tɔ̱tɔ̱ kä jɛn competition ɛn daan ɛn ba nööŋ kä ɣöö ba jɛ ŋa̱c ɣöö thuŋ Nuɛri ɛ thuk kɛl mi dee na ruac kɛ jɛ bä rɛy wec kä South Sudan ce̱tkɛ thuk tin kɔ̱kiɛn. Nɔmɔ ɛ jɛn rɛwdɛ mɛn cɛ lat. Mɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kiɛ mɛn cɛ lat ɛ lat diɔ̱ɔ̱kdiɛn cɛ lat ɛ nɛnɛ. Cɛ lat ɣöö jɛn ɛ cuŋ ɛ kɛɛl kiɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cieŋ Nuɛri diaal. Cieŋ Nuɛri luɔt kɛn culture. Culture Nuɛri diaal ɛ thil ɛ nyir kiɛ thil dääk rɛy Nuɛri kɛɛliw. Cɛ lat ɣöö kä thuk Nuɛri diaal kiɛ thuk duël Nuɛri diaal cɛ lat ɣöö jɛn i̱ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ culture kiɛn diaal. Kä ba duɔ̱ɔ̱p dan dee thuk tɔ̱tɔ̱ dee kɛ naŋ nhiam kɛ jɛ ɛn ciɛŋ Nuɛri diaal tɔ̱ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ naŋ nhiam kɛ jɛ. Ɛ jɛn i̱ ba kɛ lɛl kɛ ciaŋ pärä mi thilɛ thok mi lo̱kɛ, mi thilɛ culture mi lo̱kɛ kä Nuɛri diaal kiɛ cieŋkiɛn diaal ɛn tekɛ kɛ. Cɛ lat ɣöö nɔmɛ ɛ jɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ jɛn cuŋ ɛ kɛɛl kiɛ bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ culture Nuɛri diaal kiɛ cieŋkiɛn diaal kɔn tin tekɛ kɛ. Ci Nhial Thomas cɛ jɛ lat inɔnɔ ɛ jɛn mi wa jɛ kuany bɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ bɛ jɛ la lät. Kɛ mɛn ŋuandiɛn, ci Nhial Thomas cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ɛn mɛn bä la̱t bä kɛ gua̱a̱th ɛn bëë ɛ jɛn ɛ ga̱ŋ ciaŋ Nuɛri kɛnɛ rom ŋuni Nuɛri. Ga̱ŋ dan dee Nuɛri dee ga̱ŋ kɛ jɛ kɛnɛ rom ŋuni ce̱tkɛ bylaw kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee cuŋ Nuɛri dee kä rɔm kɛ jɛ ala buk ɛn ca gɔ̱r mi ti ŋuɔ̱tkiɛn diaal tekɛ thi̱n. Kiɛ mi nyuuth ɣöö dee na cieŋ i̱di, kiɛ dee na rin yɛn i̱di cɛ lat ɣöö jɛn i̱ bɛ kä ga̱ŋ, kä bɛ kä rɔm mɔ gɔaa. Jɛn cɛ ku lat gua̱a̱th mɛ ga̱ŋ ciaŋ Nuääri kɛnɛ rom ŋuni Nuääri ɛ jɛn nɔmɔ ɛ kɛl mi te rɛy cärkädɛ mi bɛ la̱t lät ɛn Thomas, ɛn Nhial Thomas. Dhiecdiɛn, cɛ lat ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn man Nuääri kɛnɛ la̱tdiɛn kɛɛl kɛ dor tin kɔ̱kiɛn, ce̱tkɛ dor in kɔn te rɛy wec kä South Sudan, matdiɛn kɛɛl, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn collaborate kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛn ŋuan lat kɛɛl, ɛ jɛn bɛ jɛ la̱t lät kiɛ bɛ jɛ rialikä thil diw. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat ɛn Nhial Thomas, jɛn mi wa̱a̱ wä wi̱i̱ kɔam, bä Nuääri bäkɛ jakä mät kɛ dor tin kɔ̱kiɛn, bikɛ lät kɛɛl, cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat. Bäkɛliɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lat ni ɣöö ɛ jɛn ba gua̱a̱th yath piny kɛ kui̱ muktäpä Nuääri. Ɛ jɛn Nuääri ba muktäpä mɔ ba jɛ yath piny, kä bi Nuääri bikɛ tekɛ muktäp mi bi kɛn diaal mät thi̱n kiɛ ba tin diaal kɔn go̱r kɛ dee la̱t lät, ba jɛ la̱t thi̱n. Mi nyuuth ni ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ba office mi bi nɛy diaal tɔ̱ bikɛ lät ɛn rɛy muktäp kä nɔmɔ ca lat ɣöö ba jɛ rialikä. Nɛmɛ ɛ bäkɛliɛn mi ca lat ɛ Nhial Thomas kä ba jɛ la̱t lät. Nɔmɔ ɛ kɛl mi ci Nhial ɛ lat. Bärɔwdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ga̱ŋ muktäpä Nuääri kɛ cuŋkiɛn, ala muktäpä dan ɛn tëë thi̱n mi ca jɛ kuany ɛ lo̱ ɛ kuäär. Cɛ lat ɣöö ga̱ŋ muktäpä Nuääri kɛ cuŋkiɛn kɛ ɣöö thilɛ ram mi bikɛ moc kɛ bo̱ŋ rɛy kiɛ thilɛ ram bi cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn bi jɛ bath. Cɛ lat ɣöö bi muktäp ɛn la muktäp Nuääri kiɛ Nuäär Youth kiɛ ŋuɛ̈ni Nuääri nɔmɔ, jɛn bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kiɛ bɛ cuŋ tin kɔn ti la cuŋ Nuääri, jɛn cakɛ bi bath kiɛ bi muktäp bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cuŋkiɛn. Ca jɛ lat Nhial Thomas ɛn ɣöö mi wa jɛ kuany kɛ ruɔ̱n 2024, wä kä ruɔ̱n 2025, cɛ lat ɣöö jɛn bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ Nuääri diaal kɛ ɣöö ca cuŋkiɛn cakɛ bi bath kiɛ cakɛ bi moc bo̱ŋ rɛc. Gua̱a̱th ɛmɛ, bädäkdiɛn cɛ lat ɣöö nɛnɛ, ɛ jɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gua̱a̱th Nuääri kɛ wädiɛn duël gɔ̱rä, ɛ jɛn bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee Nuääri gua̱a̱rkiɛn kiɛ nyier, kiɛ gua̱a̱r nyieth, duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ duël gɔ̱rä kɛ dee kɛn guɔ̱r kɛ jɛ, ɛn duël gɔ̱rä mindan ce̱tkɛ thok naath kä dee kɛ gua̱a̱r kɛ thok naath, cɛ lat ɣöö ɛ kɛl mi cuŋ ɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ɛ jɛn ni nɛmɛ ɛ mi bä la̱th lät kä bi gua̱a̱r diaal bikɛ gɔ̱a̱r kiɛ bakɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Ɛ jɛn ni nɔmɔ ɛ kɛl mi bä la̱th lät mi wa jɛ kuany kɛ kui̱ ruɔ̱n 2024 ɛ wä kä ruɔ̱n 2025. Ɛ jɛn bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ɣöö bi gua̱a̱r bikɛ gɔ̱a̱r kiɛ bikɛ duël gɔ̱rä kädiɛn bi kɛn ɛ thuk. Bäŋuandiɛn, cɛ lat nɛnɛ, ɛ jɛn ni cuɔ̱mä ŋuɛ̈ni Nuääri diaal kɛ ɣöö bikɛ ro̱diɛn mat kɛ lät tin kɔn, kiɛ bikɛ ro̱diɛn mat kɛ lät tin kɔn in la̱t kɛ do̱r, alo lät tin kɔn ti la̱t kɛ ce̱tkɛ sport, music, lät kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ mi tëëkɛ ram mi lat go̱o̱rɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ derɛ wee kä siasa kiɛ derɛ wee kä politik bä, mi nhɔkɛ jɛ bä, cɛ lat ɣöö ŋotdɛ bi muktäp bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ, kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ wä na kuääri kɛ jɛ. Cɛ jɛ lat inɔ ɛn Nhial ɛn ɣöö ɛ jɛn bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ tin diaal kɔn dee Nuääri dee kɛ naŋ nhiam ce̱tkɛ guäth ti ci kɔn kɛ liŋ a gua̱a̱th ɛmɛ, ci Nhial cɛ jɛ lat inɔnɔ. Mɛn jɔakdiɛn ala wäliɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jɛn i̱ ɣän min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɣän bä la̱t lät, jɛn i̱ bä buɔ̱ŋni tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kiɛ tin ca gɔ̱r kɛ thuk ti gööl, cikɛ tin ca gɔ̱r kɛ thuk Liŋli̱th, kɛ thuk Kawaini, kiɛ kɛ thuk Arabi, kiɛ kɛ thuk tin kɔ̱kiɛn. Jɛn i̱ ba kɛ riet kä thok Nuääri. Jɛn i̱ ba buɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ ba kɛ translate kiɛ ba kɛ naŋ, ba kɛ kuɛn kɛ thok naath. Cɛ cu lat ɣöö ce̱tkɛ buɔ̱ŋ tin kɔn ti la buɔ̱ŋni South Sudan Constitution kiɛ buɔ̱ŋni ŋuɔ̱tni South Sudan tin ca gɔ̱r kɛ thok Liŋli̱th kiɛ kɛ thok Kawai, jɛn i̱ bɛ kɛ luɔc kä thok Nuääri. Kɛnɛ buɔ̱ŋ diaal in kɔn tin buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m tin guic kɛ jɛn ɣöö dee kɛ do̱r dee kɛnɛ gɛr, cɛ lat ɣöö bɛ kɛ nyɔk riet kä thok ŋa, bɛ kɛ nyɔk riet kä thok Nuääri kɛn diaal kä buɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö ba kulɛ liŋ a gɔaa, gaat tin kɔn ti la gaat Nuääri kiɛ do̱r dan la do̱r Nuääri, cɛ lat ɣöö bɛ lɛt ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ thok Nuääri. Mi liŋ yɛn ɛm nɛmɛ kɛɛliw, ruacdɛ kɛɛliw, jɛn i̱ bi tin kɔn culture ce̱tkɛ thok Nuääri la thuɔ̱k, duɔ̱ɔ̱pdan derɛ wä nhiam kɛ jɛ kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee jɛ liŋ kɛ jɛ, cɛ lat ɣöö bɛ jɛ la lät kiɛ bɛ wä lät gua̱a̱thdan wa jɛ kuany. Mi cu guic kɛn diaal ɛ kuany ti kɛn diaal kɛ ti gɔw ɛlɔ̱ŋ, mi nyoth ɣöö mi läthɛ kɛ lät, dee Nuäär dee kɛ wä nhiam. Banɛ wä kä mɛn ca gɔ̱r kiɛ mɛn ca gɔ̱r ala mɛn jɔak gua̱a̱th ɛmɛ. Objectives kiɛ tin kɔn i̱ kɔn liŋ kɛ thok Nuääri ni wän ɛ kɛn kɔn cɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ cɛ lar ni nɛ Nuer Youth Unity at Heart, jɛn danɛ cɛ lar, Developing and Preparing Thok Nath for Future Linguistic Competition Award cɛ lat, cɛ lat Cultural Empowerment Without Discrimination cɛ lat, Protecting and Upholding Nuer Youth Bylaw cɛ lat, cɛ lat Establishing Collaboration Link with Other Youth Union cɛ lat. Cɛ nyɔk lat ɣöö NUYU shall establish an office at the headquarter. Cɛ nyɔk lat ɣöö NUYU shall protect its right against all form of exploitation and discrimination. Cɛ nyɔk lat ɣöö Fight Girl Child Education, Thok Nath. Cɛ nyɔk lat ɣöö Encouraging Nuer Youth Participation in all form of activities, most especially culture, sport, business, politics, if one wish to participate. Cɛ kɛ lat kɛ tɔ̱tɔ̱. Jɛn gua̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal, bye bye.